Yn fy swydd, dwi'n ceisio edrych ar ôl safleoedd archeolegol ar ran y Parc Genedlaethol, a dwi hefyd yn ceisio ymgysylltu hefo cymunedau a ceisio cael bobl hefo diddordeb mewn archeoleg. Wel, mae'n swndio fel dipyn bach o cliché, ond tan o fi yn iau, o gennau diddordeb mewn pethau hen, so weld castechau a mynd i safleoedd Rufeinig, a wedyn fi penderfynu bod dyma be o fi eisiau wneud fel gyrfa oedd astudio archeoleg. So, dwi'n meddwl bod y maes yn newid, a mae yna lot o gwahanol ffyrdd i bobl ddod yn archeolegydd, ond yn traddodiadol ti'n astudio gradd mewn archeoleg, a wedyn cael profiad wrth gwrs, fel mynd ar cloddiadau, ond wrth gwrs mae'r ffordd i fynd fewn yn newid dyddiau yma. Dwi'n meddwl y peth mwyaf cyffrous iddo fi ydy dod fewn i cysylltiad hefo mor gymaint gwahanol cymunedau a gweld bobl yn cymryd diddordeb mewn archeoleg, a hefyd rhoi cyfle i bobl gael y cyfle i cymryd rhan mewn prosiectau. So fi'n deud, wneud ymchwil, edrych fewn i gwahanol agweddau o Treftadaeth, os mae bobl yn cael y cyfle, mynd ar gweithgareddau, digwyddiadau i ddod i wybod os pa darn sydd gennym nhw diddordeb fynd fewn i. Wel, mae gennym ni lot o bethau ar y gweith, so un o'r prosiectau dwi'n edrych ymlaen iddyn ni wneud ydy, da ni'n gobeithio capturio data LiDAR o ardal gogledd y parc, a wedyn gobeithio fydd yna cyfle i gwirfoddolwyr cymryd rhan yn y prosiect a darganfod mwy am archeoleg yr ardal.